County Nyamira naonya igatie cukuru kigende gucengera ogokoria buya amatemu a KCSE yo mwaka weta nigo cukuru kinyinge kinyara tigendete gwetera amakongu ao ayunza chinde agochasona na ogokoria abuya gosebobe kwa matemu mulikito vatikadi Gisemba nigatara ase ebunge ya West Mugrango kubwa mono ase gwadi ya Busamaro zanyaka bwa kumulikira igatie mechando ao cukuru chenseme chigwetera unabono okuborwa kwa machi ya cukuru ogotatuara nyumba cyoboraro gosechi dormitory na boigo ogotatuara nonyene birasi bisaine saborkwa bagosomera roboti oruo mna rogocha asembeo nonye chisukuru chinyinge gochengera amachibu amaya matemwa a KCSE nigo chisukuru ao anene korwa ase wadi ya Busamaro baisokire na kwerera emechando eria bagwetera ani birasi bitu bisaini birasi tubwate biribire igoro Manakara wana wakuragera bakotenda siku garabakuragera wana yabichari nenga kie embretwete barisiko wantoe konyore ho yabayara ko babyasana kurwase eskuru ye secondary ya Nyachururu egotoka ebunge ya West Mugirango nigo babwate oboremerwa kwinyumba y'uburaro yabana abamura asebono bagutumya enyumba ya mabati eyo erimaminja nerikiko boigo nigo barimeire ne laboratory egati yemechando ende emenge buna akwerera omwarimu omanene w'eskuru eyiga Ntenkana dimoturi principal ya Nyachururu PG secondary school. The school now is a triple streamed school. It was streamisato as abana of 520. We still need the boys dormitory. Na ende na wanda kitegote ba Sanchez so mheshimiwa Steve Mogaka MP West Mugirango because now the promising in the course of this year konya oratory dormitory yaba mura itotobwati. We are eagerly waiting for it. Isegocha nabego konya abana because right now dormitory babwate igere ya mabati which is not recommended by the ministry lakini ende ministry ya toalawete isengenje konya twanyalire the funding igiye gochigocha eskuru yende neria ya Kianginda egotoka ewadi eyo ya Busamaro ase barabwo babwate omuchando bwa machi batabwati enyumba y'uburaro nonye neyemo chipara chindonge echo chiweika eskuru eyo anene asingaki yembra egati yemechando ende menge urigeri buya kuna matokeo itabera mayakuru mu myaka ya 3 abayibori abange banyaje chaga kurware bako kaganga ntubwate boarding kani school jaitogere ede school ona yabere challenge yanda sana ase konyora abana kurware nonyo konyora abandi bari batete kusoma gaika bari konyozinge tubwate dom kubatekana na machibu ya matemwa amanene nigo eskuru ya Nyachururu barigetie emin ya isa naibere nechinukuta inye abwase eskuru ya Kianginda baikia emin ya isa naisato nechinukuta isano. Jina naitwa Oscar Kagali, principal wa Kianginda Secondary School. Kwa matokeo bora na imekuwa an improvement kuanzia 2022 tumekuwa tukiimprove gradually. 2024 last year tumepata 8.5393. Hingo ripoti ya Getembe kurwase ebunge eyeiga ya West Mugrango egotoka imeye county ya Nyamira nje Fatigad Kisemba.